Ad iliɣ di talwit am ṣṣbeḥ am tmeddit, ussan-iw d tafsut yeddaɣlen di tatut. Yedda, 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 yedda. Lemmer ad tuɣal-iyi d tannumi. La chanson, Allah ibarek, tazɛimt. Est-ce que keččini yurin les paroles, neɣ? D nekkini, voilà. La musique d nekkini, les paroles d nekkini. Yeɛni keččini ɣir abdi tɣenniḍ, yeɛni le message yetteffeɣ-d seg wul. Voilà, seg wul. Seg wul, donc, nniɣ-ak-d ɣef l'handicap, donc, bɣiɣ ad d-iniɣ ayen ḥusseɣ, nniɣ-t-id. Bas, d tiɣri, lḥaǧa yelhan, Nabil, xas ukan din tidet kan, ur ssineɣ ara lmusiqa, ur ssineɣ ara lmusiqa, mais quand même, nettḥassa belli yella uxeddim quand même deg-s, lḥaǧa ay yeqqimen i lebda, ayen akka txeddmeḍ akka. Tmaleḍ cwiya caɛbi, neɣ xaṭi? Voilà, maleɣ cwiya caɛbi, cwiya classique. Yettqeṣṣir ɣer lmondo, mxallaf ciṭuḥ par rapport ɣef wiyaḍ, donc. Mais tekkateḍ agiṭar s ifassen-ik, xas ur tettwaliḍ ara akken iwata, mais ur k-yemniɛ ara wakken ad txedmeḍ, ad tewteḍ agiṭar, amek i tḥefḍeḍ? D ṣṣut, amek i qqaren akken, d l'oreille. Ma tesɛiḍ l'oreille, donc, cukkeɣ ahat les grands musiciens, kul ḥwaǧen ara aɣalad-nsen. Vraiment, beaucoup plus sexdamen l'oreille, d annect-agi. Ma tesɛiḍ une oreille telha musicale. Txedmeḍ akka timsirin, les cours ɣef wayen icudden akka, ma tewteḍ agiṭar, ṭṭalɛa tḥefḍeḍ ad tesselfeḍ agiṭar? Déjà, la ttqeṣṣireɣ, après xedmeɣ cwiya di la maison de culture Tizi Ouzou, voilà, xedmeɣ dinna cwiya dinna. Mais ma twulfeḍ ad txedmeḍ, ad tɣenniḍ s ugiṭar, xas ur tettwaliḍ ara, mi tesselḥayeḍ akken iwata. Ur tettwaliḍ ara akken iwata. Ça va, nettqeṣṣir. Yerna ha-tt les notes-nni bac ad tent-id-tawiḍ. Aywa, war cwiya. Ah oui. Yeɛni, d mana iɛawnen bac ad tlemdeḍ la guitare? Bon, la guitare, bdiɣ si zik, xaṭer mačči siwa la guitare i ttqeṣṣireɣ, donc ttqeṣṣireɣ le piano, la flûte, donc d annect bdiɣ si zik. Donc, ma tesɛiḍ akkagi l'oreille-inek telha, tuɣaleḍ tḥefḍeḍ i yiman-ik. Ma tuɣaleḍ tḥefḍeḍ i yiman-ik, d annect-agi, donc. U, par exemple, seg acu tuɣ tettɣenniḍ, yeɛni, tura d ḥamek neqqar f la guitare, mek i tuɣ tettqabal tawjaweb n lǧumhur, yeɛni ddunit, mek i tuɣin tmeslayin akka, encouragin-ac, neɣ qqaren-am? À chaque fois ma nxeddem akkagi les galas di Tizi Ouzou, neɣ anda nniḍen, llan wid yettruḥun ar ɣur-i, ttencouragin-iyi. D'ailleurs, s yis-sen nettkemmil ar ass-agi di le domaine-agi artistique. D lɛibad i ɣ-yesmeḥsisen, i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt, i ɣ-d-yettencouragin. Annect-agi i ɣ-yettaǧǧan ad nkemmel. Ncallah Rebbi ican. Txeddmeḍ ha-tt aṭas n tdukliwin-agi iqeddcen f yimdanen yettidiren di lexṣaṣ? Tidak i d-isawlen ttruḥuɣ. Ttruḥuɣ di les associations pour handicapés, mi xeddmen akka les galas, ma d 3 décembre neɣ d 14 mars, ttruḥuɣ s lferḥ d ameqqran, pas de problème. Tqeddceḍ deg wass-n? Voilà. Bon, qeddceɣ ara kid-sen, ma ttawin les galas. Tqeddceḍ s lmusiqa? Voilà, s lmusiqa, ttiliɣ yid-sen, gar-asen, voilà, nili akk jmiɛ. Akk akin kan, Ḥmed Imerzuqen, sɛiḍ la page di Facebook, amek i tettkuniktiḍ? D acu walaɣ le programme belli d-tɛeddiḍ ass-agi TV4. Facebook, nettutilizi isem-is logiciel imu qqaren le JAWS. Donc c'est un logiciel tinstaliḍ f le PC-inek, ad yuɣal ad ihedder le PC-inek. Donc ad yuɣal c'est un PC parlant. D annect-agi, donc tuɣal tmaîtriseḍ l'internet plus normalement du monde. Akken i d-fehmeɣ, Ccix Ḥmed, s ifassen-ik tzemreḍ ad tɛawdeḍ kullec, ma tɣermeḍ kullec. Ayen ur tzemreḍ ad twaliḍ s wallen-ik, tzemreḍ ad twaliḍ s ifassen-ik. Voilà, puisque aql-aneɣ en contact déjà akked le monde, ça fait pas de problème. D axeddam, a Ḥmed. Yella win siṭawin-is, bṣaḥ ur yezmir ara ad yili contact, ḥamek yella. Tidet. Yetqewqeɛ, u mulac ɣer-s litisal akked ddunit berra. Yeɛni, siṭawin-is, yeɛni, labas fell-as. Dik ṣaḥa. Ayen akka d-neqqar akka Ḥmed Imerzuqen, wa tura d-nbeyyen kan i widak i d-yettwalin tilifizyu tis rebɛa, akked yimdanen i yettadegwen di lexṣaṣ belli ma tella ccaǧ l'irada, ulac acu i imenɛen amdan-agi, ahat llan widak am keččini, ad sen-tefkeḍ ṭṭaqa ɣas-agi, kečč d amedya, un exemple, d gar imedyaten. Txeddmeḍ, a Ḥmed? Xeddmeɣ d axeddam, d axeddam. Mas, aba kina ki ḥerz Rebbi. Ur ẓriɣ ara mani d-rriḍ ciṭaḥ n lmusiqa, xaṭer ẓriɣ belli kul d expérience. Yenna belli tɣenna fi l'umma, u f tyemmat. F tyemmat. Ɣenna-as. Ɣenna-as f tyemmat. F Kanada, icta. Nɣenna extrait kan. Ay a yemma, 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 lukan ad teẓreḍ ay kem-ḥemmleɣ, ay a yemma. Cfiɣ nerwa lḥif, izdeɣ-aneɣ wurrif, nɛacem bessif, ur Rebbi ttɛenniɣ, ur nelli kif kif, rwan-aɣ di rrif, mgerḍ yers ssif, kerheɣ ad d-mmektiɣ, ay a yemma, ay a yemma, ah, lukan ad teẓreḍ ay kem-ḥemmleɣ, ay a yemma. يعطيك الصحة يا خويا، يعطيك ربي الصحة. الله يبارك. Hada tili akked lxaṭer, qrib settruḍ-aneɣ lkull. Kem kina كاع. يعطيك الصحة. Bon, taɣect-agi ad tt-hduɣ déjà i yemma. إن شاء الله ربي يحرز إن شاء الله. Voilà, يعطيك الصحة. Di tyemmatin akk ad d-yettwalin akka lawan-agi, surtout tiyemmatin i yerwan lḥif ɣef tarwa-s, teqqim tsakrifyi tudert-is ɣef tarwa-s ur s-teǧǧi ara ad tḍiɛ. Tidet. Ad tent-iḥrez Rebbi. Ahat isental-agi tcudd temsal n wul, nerra Nabil. Temsal n wul, ahat tiyemmatin, ad tent-iḥrez Rebbi, dɣa d nettat d yemma-k i k-id-yerran d argaz, qqaren nekni, akken neqqar ɣer ɣur-neɣ. Akina daɣen tɣenniḍ d ilemẓi, tɣenniḍ ɣef tayri, tɣenniḍ ɣef temsal n ddunit. Ahat ma nuder-d kan lehḍer, ahat d taqsiṭ, axaṭer nebɣa ad d-nessefhem ma belli tili ara d aɣbel di tudert n umdan. Kečč d ilemẓi, tɣenniḍ ɣef tayri, tɣenniḍ ɣef aṭas n temsal daɣen, neɣ? Ɣef aṭas n temsal, ɣef tayri. Ɣef wayen yeɛnan ayen nettɛici di tmetti n yal ass. Donc, acu nettɛici di la société neɣ kul ass, neɣ acu tga tɣenniḍ, d ayen f acu tettḥussuḍ, beaucoup plus. I tayri, txedmeḍ tuɣac nniḍen? Ah, xedmeɣ tuɣac ɣef tayri. Ajdid, txedmeḍ? Ah, xedmeɣ tuɣac, obligé, la. Ad nawi un extrait. U tani, ɣennit f ddunit. Ah, ddunit, ɣennaɣ f ddunit. Mas hda-yaneɣ inzist n ddunit, ncallah nkemmel zis lplaṭu-agi. Tura ɣenna-yaneɣ-d deg tayri. Tayri, u ma ad nkemmel ncallah s la chanson n ddunit. Donc, ça n'est pas complet, juste un extrait. Ciṭṭaḥ kan, ciṭṭaḥ kan. Tayri m lqayt am lebḥer, d lemwaj ur zmireɣ ara. D ul-iw i kem-ibɣan yenṭer, kemm deg-s ur tecliɛeḍ ara. Teẓriḍ ḥemmleɣ-kem a leɛmer, la txeddmeḍ akken i m-yehwa. Tayri ur s-tgiḍ leqrar, di cctawi tt-teǧǧiḍ teɛra, ḥemmleɣ ḥafi. الله يعطيك الصحة يا خويا، الله Ɛic Rebbi ṣṣeḥḥa, yeɛni. Xedmen lmusiqa tgerrez, lkul, yeɛni, les paroles si ɣer-k keččini i t-ixedmen. Ah, nekk i t-ixedmen, l'album-agi aneggaru d nekkini. Ulac win ixedmen yid-s, balak duo, neɣ? Non. Saɛet-agi ulac. Balak ad d-ilint les chansons nniḍen, bac ad xedmeɣ, ad ssuleɣ les poèmes, les poètes nniḍen. Ncallah, ya Rebbi. Ncallah. Akka, tanemmirt-ik, Ḥmed Imerzuqen. Ẓriɣ ara ma Nabil Malik ara. Mazal nerna nkemmel akid, daymen di lplaṭu wass-agi. Yeɛni, Ḥmed, lukan xedmeḍ am lḥaflat, neɣ ala, matalan, ad d-ɛandi trayed, neɣ tameɣrawin, neɣ ala? Ah, xeddmeɣ les galas di Tizi Uzzu. Dinna di ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, akked la culture, d'ailleurs, ttsellimeɣ akk ɣef le personnel i yellan di la direction de la culture Tizi Uzzu. Xeddmeɣ akked-sen, akked, akka d-nenna les associations culturelles, neɣ pour handicapés, donc ma d-sawlen, nettili di kid-sen. Bac Rebbi ṣṣeḥḥat, Krimo. Akka. Aneggaru nkemmel. Ah oui, ẓriɣ ara xaṭer neǧǧa Ḥmed ad d-yini awal aneggaru, les handicapés, la s-asen-tiniḍ tameddit-agi? Les handicapés-nni, ad sen-d-iniɣ, xas s akk aɣbel, l'handicap, mais c'est pas un handicap. Ad tesɛum kan ciṭuḥ la volonté, d ṣṣeḥ yella usufri di ddunit-agi, ddunit-agi mačči d leqṭen, aql-aneɣ di ddunit mačči di lǧennet. Donc ciṭuḥ la volonté, taswiɛt ad tɛeddi. Ad awi Rebbi ṣṣeḥḥa, tanemmirt Krimo, u keččini ad nini, fka-yaneɣ-d tinzist n ddunit, tura-tnes. U kemmel, ok. Qbel ad tekka tinzist n ddunit, donc, ttsellimeɣ ɣef widak i d-yettwalin akka lawan-agi, tilivizyu wis rebɛa. Allah yesselmek. Imeddukal-iw, Kamal Maduni i d-yewwin. U ḥbes ac kemmel lɛens, ncallah, yid-k. Ur ḥebbes ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tfeḍḍel. Ad awen-yewwi Rebbi ṣṣeḥḥa, imeddukal-nneɣ s wumuni li newweḍ ɣer uqaḍi n tedwilt n wass-a. Mreḥba, cennin mi ttnaɣ ḍefren, mreḥba ɣer ubazu 1tv.dz, neɣ f Facebook, mreḥba. Ad awen-nini tanemlaqat di ttiɛadat nniḍen, ncallah. Ansi mekki.